Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat naggapo iti pagayam tayo a nagpailinged iti nagan arubi. Adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo lang iti may sa chismis, saan anatuloy tinatulagan akasarmi iti boyfriend ko. Bueno, papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Ruby dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Napayagmatan nga gayan ayat ta. Kayat ko kumanti dumanon iti balayo. Kasarita kayon, may papaniti kasarta. No kasta, kayat mo nga kasartan? Una, kayat ko apag sasaritaan tayo ti may papaniti kalay sata. Nakasagana tangatan? Kabailan tangatan ti agpamilya, Ramil? Apay, agdadwa ka? Pampanunutak lang no kabailantan. No kas pangarigan ta agsikugak adagos. Kabailan tangata asang ti obligasyon ta? Apay, kidi na saan? Saan tamatan nga ubing? Agpadamad a 25 titawantan. Ala ang arod, makaamuditan. Siyak ti makaamo, Ruby. Saan ka matabaybayan ka? Agpaiso, maikarimday ta. Wen, ikarik. O sige, mamaatiakan ka. Tangay isuti ko nam. Nukasta, planon ni Ramil ti dumanon. Wen nanang, kayat kayo akasaon na nyamat ti makunayo. Ay, nagsapa na tantumat nga minapinanawan day di tatang mo. Kadwa ko mga agdesisyon may papaniti kakastabanag. Wen nga rod nanang, kadwa ta kumaamaki sao kadagiti agbalinto akatuganga. Nasingpot kadimot laang dagiti agbalin akatugangam. Mapanak mo ti balay dakat nasingpat damat. Guwapo mo't ni Ramel. Siguro, napintas kan guwapo dagiti agbalin nga abalaya. Ay, talaga gwapo ti ama na nanang. Ay, kati inanangay. Sakto lang. Anya na itaasakto? Ti kayat ko asawan. Saan analaan kan saan mata napintas? Kastaya. Damag ko adanunan dakan, Ruby. Wen Auntie Lorna, imanugot mat ni nanang adanunan dakon. Iso nagwan akon ka ni Ramil. Kaano da nga'y adumanon? Inton Sabado, Auntie. Padamagan nak, no kaanon to ti kasariyaw ta umayak ton, wan? Wen Auntie, saan kayo ang madanagan? Kit itapay laang. Maawis kayon to. Daita ti ururayak nga ibaghambalasang kao. Sige nga rod, Auntie. Labasan kayo pa dito'y paraangan niyo. Sige la ang balasang kao. Kat agyaman nak itinasapa nga imbitasyon mo. Kasta nga raw titungtungan. Pitsa 18 iti bulan ti Abril ti kasar. Ang ayon dito'y balayaw. Agudwa tayo iti magastos, kan agtinulong tayo iti matrabaho. Wen abalayan, nalawagan ka na tayo amin day taatulagan. Kat sapay ko mataawanan ti mabaliwan kadagiti na pagtutungtungan tayaw. Nang roon na ti pitsa kan ti bulan ti kasar. Wen Auntie Saling, petsa 18, daytan ti final. Nanang kunamon abalasang kaw, tapno masanay kan. Ken uray si Kama Ramel, nanang metan ti iyawag mo kan ni abalayan Joan. Wen nanang. Kain tatang matan ti yawag mo kanya, Ruby. Wen tatang. Alang rod, idasar ko ti pangrabyan tayo. Tulungan kayo nanang. Uray siyak tumulong ak. Pagtutulungan tayaw ti agidasar. Sumurot ka nga rod ka na kami di kusina, abalayan. Anya ti makunayo iti pamilya ni Ramil nanang. Awan mo ti makunak anak ko.
Awan mo't pilawag ka dagiti agbalin nga abalayak. Nasayat mat nga rod no kasta nanang. Iti kasta, awan to ti agbalin na problema. Awan problema kanyak anak ko. Ay si kakit di Nasaya at nakadikan ka. Narigat no saan mo akatunusan ti agbalin akatugangam. Awan mat ti makunak kadakwada nanang. Awan mat plano mi kani Ramil ang makipagnaid to kadakwada. Kayat ko dito'y balay to ti pagnaidan mi. Aging gasaan kami pa'y amakay patakdari ti balay mi. Ay kayat ko no dito ito balay ti pagnaidan nyo. Ang imanugot ka din ni Ramel, dito'y kayon tungag naad. Nanang, imanugutan. Nagtungtungan min day taabanag. Nasaya at garudlo kasta, anak ko. Kaano nga iti napagtutulagan niyo apit sa ti kasaryo, Rubey? Inton 18 iti bulan ti Abril, anti. Ay kat nawaya pa'y matngarot at ipanagsagana yo, balasang kaw. Anti, tapno saan kami nga agrarash? Ay katwan may mayat no saan kayo may stress. Agpaiso dayta, anti. Dayta ka ti bagbaga ti kaadwan na nagkasar. Maka-stress ka no matlang tagilakad iti requirements. Ay talaga akas tabalasang kaw. Gaputa adu tinasken ama arame. Sa tino ti ayan mon, itay ka pa'y nga ururayan. Anda ka dilakad ta ita? Nalipatam ka din tinagtulagan ta apapanan ta ita. Ayun ka ayam. Pasensya ka. Ando nga min ti pampanunutag. Saan mo tumat ngayon palagi? Kunak ano saan mo amalipatan? Tama ipapan mo't iti kasar ta tilakad ta ita. Pasensya ka na talaga nung nalipatak. Orayan naklabi ita. Alang arod, idaras mo ti agunay. Maladaw tan. Ay kasano na ita, kas nasaan mo't nga excited ni Ramel. Malipatan na pa'y dagiti lakad Joe. Ado lang ti pampanunutan na nanang. Narigat mo't ngamin ti trabaho na. Apay ngay si ka, narigat mo ti trabaho. Saan mo matamalipatan ti aldaw? Paspasensyaan nyo latan ti agbalin amanugang yun nanang. Ada kamin kabkabaw na. Kasla saan nga interesado iti kasaryo no kasta? Saan mo't siguro nga iti dayta nanang? Nalipatan na laang. Gaputado ti pampanunutan na. Ado pa'y tinaskan nga aramidan ta, Ramil. Iso asan mo kumaliplipatan dagiti aldaw nga dalakad ta. Mabalin ka di apalagi panaklatan. Amumat kanya kon. Amang ano makalipatak manen. Alawanan. No saan ka la maaawatan. Panunutag asan ka nga interesado iti kasarta. Anya saan nga interesado? Saan ka di asyak ki mangayat nga agkalay satan? Apay nga rod aliplipatam dagiti rumbang asan mo amalipatan. Pasensya ka no kastuyak, sweetheart. Sapay ko saan ka ama kanyak? Saan mat? Alangan mo't amaumak adagos kat saan ta pa yan nagkasar. Iso nga rod nga ipakpakauna ko. Papanan yun nanang, nakasukat kayo mat. Mapanak makitsenda anak. Awanan ti masapsapul iti kusina. Kasta ka din, Hana. Mabiit lang nga ron, taykan kayo iti kwarta. Ay, saanon anak ko? Adapay mo't ig-iga makakwarta. Nayunaklatan, tapnosan kayong agkurang. Gan adamat lang ipagatang ko. Alang nga ron anak ko. Ilistamlatan ti ipagatang mo, tapnosaan ko ang malipatan. Amang Ruby. Ita nga umadanin ti panagkasarta. Kasla ad-ada ang magagaran akon. Kasta ka di? Sika, anya mo ti marikrik-nam? Awan mat. Amok mat ngamin nga awan papanan na. No saan ang makapagkasartan tumatlaang. Amang ano si kamat ti saan nga interesado ti panagkasarta? Anya ka din day tangay bagbagam. Siyempre, interesado ak. Aging nga awan pa ka dismaya akan ka. Iti kinabayagtan nga agayan ayat.
Awan mo't siguro di saan mo pa yan nakita apakadismayaam. Anya ti amok nga no damat ilamlamang mo kanya. Awan ilamlamang ko kan ka, Ruby. Amo ka di ti agwarwaras sa chismes. Ha? Anya day ta, auntie? Ada ka no limod a relasyon dananang mo. Kanti agbalin a katugangam a lalaki. Ha? Nakamom iti day ta, auntie? Kadagiti chismusa Namindwa ka nun nga da nakakita amang manganda iti restaurant. Anya? Asino mo tinagar-aramid iti day ta at chismis, auntie Lorna? Tinasayaat. Kasaom ni nanang mo. Damagem, nupod no ti damag. Ngagkit kita da, iti agbalin a katugangam. Anya ti agwarwaras a chismis nga da relasyon nyo iti ama ni Ramil, nanang. Anya, asino ti nakaamuam iti dayta? Saanan ang napatag, nanang? Ibagayo kanyak ti agpaiso. Pudno ka di nga da relasyon nyo iti ama ni Ramil? Ay, nagsakit mo ito na panunutan ang mabati ka iti chismis. Apay, saan nakngamam mo nga inam? Panagkunam ka di kat maaramid ko ti kasta? Apay nga ruda kasta ti rumrumor at chismis, nanang. Namindwa ka no anak kita da nagkuyog kayo anangan iti restaurant. Anya, no kasta, naikan iti madi ka ipapanan ti panangan mi iti restaurant? No kasta, agpaiso anangan kayo iti restaurant. Ay, pasensyakan anak ko. Nga magsabsabat kami nga minno kasta nga agudungak. Kat agayab amangan. Mabainak mo't asaan amang pagusto. Tagbalinto kat nga rod akamang ti pamilya. Ay, diyak mo't abo akas tagayam ti banag na. Ay, unay matan ti kinatadam ti dila ti tao, nanang. Apay ang nakipagkita kayo kanyak, nanang. Anya ti kunayo, akayat yung nga ibaga. Sayat magayam ti inaman niya. Nanang, no anya man ti madamdamag yo, saan kayo kumaamamat pati? Awan relasyon da nanang kan ti asawa yo. Inawis laang ni tatang Randy amangan, tanagkita dakit nga rod. Ngam, awan madi akay papananday jay. Awan pa'y itaa, ngam addan taw. Karkaraw no deket ti inam nga awan delikadesa na iti asawa. Anya? Pudno mat, no adda delikadesa ti inam. Saan kumaabas ta sumurot iti asawa nga uray manganlaang iti restaurant? Siya kung tagkid-kid daw iti pamakawan, nanang. Uray, tawan mo't dakas nga inaramid ti inak. Bayan nyo, ta ibagaklatan ka ni nanang asaanan a sumursurot a mapanmangan iti restaurant. Tapno ibagakkan ka? Saan kan akayat nga agbalay na manugang? Diyak kayat amay kamang ti anak kaw iti pamilya dagiti sumayad. Anya? Nagsakit ti pa nagsasao ti inam kanyak, Ramil. Masakitan ka? E din to saan ka masakitan iti inaramid ti inam? Anya, dakas ka di. Lupat gan natikid daw ti amam. Katawan mo't dakas nga inaramid da. Ti kunam ket di. Kursonada ti inam ti amak, iso asimurot. At damat gayam ilimlimod ti inam a kinasayat. Anya ti kunam! Anya, nasakit ka di ti kinapudno, ha? Awanan kay ti bayin. Diyak impagaro pa kas tagayam ti panagkit-kita mi ti inak. Awanan ti maangay kasal! Aglinipatan! Ruby, mapitlaan! Ruby! Nakaumayak, takayat ka akasarita, balasang ko. Anya ti masapol yu, tatarandi. Talaga ka day, nga ibabawi mo ti kasaryo ni Ramel. Saan mo mat kanon asungsong batan ti awag na? Nakarugrugit ti pagkit-kita na iti inak, tata. Diyak kayat nga agbalin nga asawak ti lalaki nga awan respeto na iti inak. Iso na saysayat langan asaanan na matuloy ti kasar. Agkid-kidawak iti pamakawan balasang ko.
Jak amaw, akas to'y tibanag ti amain. Uray ti asawak, nasakit tinakam na kanya. Kan numabalain, di namaten kayat amatuloy ti kasaryaw kan ni Ramael. Gapot amay samot anak urang ti panunot na. Ipapilit na, nga adda ka no panaggustok iti inaham. Awan ba sulyo, tata? Agyaman naktakayat nakmatlangan na kasao, Ruby. Tapno sumardan ka. Pakawanan na kuma. Diyakin pagaro pakastoy ti pagbanagan ti relasyon ta. Awatan tanti kinapod, no? Amok matlaang nga uray ni nanang mo. Saan na akayat amatuloy ti kasarta? Uray saan na akayat? No kayat na ngagpadpada nga ituloy. Awan maaramidan da. Tsakon kayat nga ituloy, Ramil. Gaputan agaramid kan iti pakadismayaak. Ikan na kumapay ti maudi agundaway, Ruby. Pasensya kan. Ngam nakaikadang ako na. No tuluyan tapay ti kasara. Saan tanto matlang agbalin anaragsak. Gaputaad dan kura ti inam iti inak. Talaga adya kong tinuloy tinatulagan na kasarmi, Mr. Lonely. Gaputa amok asaan tong agbalin anaurnos ti amin. Agyaman nagpagayam, Ruby, iti dahi apakasaritaam. Kat ti makunak, saan ka amababalaw no dahi ti pangadeng mo? Nasaysaya atin tinatal na apanunot, ngam ti ituloy yo ti kasaryo, ngam kagura na kayo mat ti ina ti agmalin nga asawam. Ditan kagayem ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni Ruby. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon ni Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Morning. Flowers for you. Thank you, Peter. Inal daw ako mimpintas ka. Thank you. I love you. I love you too. Rumor tayo doon lunch break, ha? Okay. Sige. Ina ko ni tilamisahan ko. Sige. Ay, agayata ka talaga ka ni Peter. Julie, talaga nga daw madlaw ko Anya dayta? Inal daw a blooming ka. Sipod ada ni Peter. Sakat, kanayon ka na banglo. Ada ka di kayat nasa wanday ta? Ha? Uy, kasla in love ka iti sa bali Idinto tadan asawam. Ay, no anyala di tanti ibagbagam, Sharon. Dayta asabong ti Rosas. Naggapuan na? Diyan mo. Inkabil talat tamot ni tilamisaan ko. Diyan mo na sino tinang ikabil. Awan amok dita. Aglibak ka kadipay la kanya kagayam mo? Awan madingar aramida. Iso asumardeng kan. Okay. Ay, awan gayam. Ado ti balon ko. Inlakam kan. Taado ti linuto. Ag-lunch ta iji coffee room. Kuha ngamin, Sharon. Ada pa panak iton lunch break. Okay. Dagiti nga rodan ka opisinaan tati kadwak amangan iti balon ko. Tasika, adamot ngamin kaduam nga ag-lunch. Amuklatan ano asino. O sige, indakon iti lamisaan ko. Ay, makadlawan ni Sharon. Anya ko man, biyag ko daytoy. Kat awan ti uray asino ang makibiyag. Amom ka di anak karagragsakak no kadwa ka, Julie? Kasta akmat, Peter.
Adaan ako na iti pamilya. Saan nga importante kanyak dayta? Tinaskan ka't makadwa ka. Peter, Adaanak matitikayan ayat. Bak nang tinagtaudan na pamilya. Winaswas konti ayan ayat mi. Gapot adya kaya ti ugali na. Dahit ati rason, no apay nagaplayak iti opisina ngayan mo. Kat pagyamanak met, tanawatak. apag isumat ng kasapulan da yung opisina. No apay nga itatala nga nagkita. Ala, ituloy tantiman. Amano mala daw tayo yung opisina. Sige, kat rumwarta ko mainton malam. Kalpasan ti opisina. Sige, sika ti masurot, Peter. Narabdan ka unay, Julia. Juan, sige, inako nagpalas. Mabit lang. Nagkapon. Iti may sa birthday party. Birthday ti may sa akatrabahwak. Sa dino na... Mabalin ka di Gabriel. Di kan damag-adamag. Surun ko. Inako nagpalas. Kat di naksurutan, tamasurunak laang. Kagurak day tapayod mo. Agat lingat ka. Julie, ada sa nga ilim ijay labi. Yung kakitaan. Asino? Babae mo. Gayam mo ka no. Sige. Mabit lang nga ron tayo nakitaan. Asino nga tati sa nga ilik? Kan, apay asaan man laan nag-text nga umay? Asino day ta babae? Social man. Tsak mo tamam mo. Hello? Sika ni Julie? Yes, ma'am. Sika ka diti ko nada sa nga ilik? Wan. Siyang kikaayan-ayat ni Peter. Ha? Nagdamdamagak iti may papankan ka, Julie. At dagaya man asawang. Ha? Anya ti kayat mo ama pasamak. Pagsukutem ti asawam kan ti boyfriend ko. Ha? Saan nakakalabanan? Tadakasak akalaban. Maawatan. Katapno agriin ka. Tinungpanak. Awanan kay tibain. Agriin kamat nga taitan, Julie. Adan asawan. So adikan agagaw iti boyfriend. Nakitak ti eksena, Julie. Namigduha na ka at tinungpa day dya babae. Asino day jay? Kan apay at tinungpa na ka. Kan saan ka mo tabi malas? Diyak kaya't atutupan. Kaayan-ayat ni Peter. Saan ka di? Juan, ngamsaanan nga'y ayatan ni Peter. Kan may sa, nagwin naswasdan. No nagwin naswasdan, anya nga rod, di kaya tasawan tinapasamak itay. Ipilit na tipagina ka ni Peter. Ngam at least, awan asawa na. Sika nga'y, addan asawam, Julie. Nga uray pa'y sikat ti kayat ni Peter. Saan kun nga ay ayatan ti asawak? Ngamin, adda ni Peter? Isina kun ti asawak. Danga! Anyan akinamaag mo, Julie? Panunutem ko ma, dagiti anak mo. Nang runa tababasit dapay. Sa anak anaragsak iti asawak. Iso nga isina kon. Gapo ta nagpailuyos ka iti sulisog. Julie, liklikam ni Peter. Tadan asawam. Diyak ninamnama nga imay gayam itay ni Vina. Bayat ti kawan ko. Juan, Peter. Lading itak ti panangtong panakan ka. Sorry. Ngamawan pagdanagam. Tas sikat ti ay ayatak. Iso asapay ko mata sa nagbaliw ti panunot mo. Gapuken ko na. Peter. Sige, ituloy mo ti trabaho. Agsarita tanto inton aldaw. Kaslaon ganas ko amangan. Gapoy tinapasamak iti agsapa. Tinungpanak ti sigod akayan ayat mo. Uray anya ti mapaspasamak, Julie. Saan ta awas-wasan ti relasyon ta? Peter,
Sumurot kan kanyak. Kat agdanatan. Panunutag pa'y anaimbag. An-anuan ti asawam. No saan ka ba't anaragsakan ko na? Saan ko na ay ayaton ti asawak? Isungarod asumurot kan kanyak. Sinaamon ti asawam. Dito'y kanda gusto ang maturog, Julie. Saan ka nga gawid ija balayon? Sige. Ituloy talata ti relasyon ta. Awan ti makalapad ka data. Ngagpapan ni Vina. Saan ko nga ayatan ni Vina? Ngam ipilit na ti bagi na kanyak. Ay ayatan ka, Julie. Kat numabalin, datan ti agden na. Panahawa mo ti asawam. Juan, kasta ti pampanunutan. Ngamin, sa anak kon anaragsakan kwa na. Mabalin mo nga alahan dagiti anak mo. Kat datayon ti agdeden na. Anya? Ibilang ko ida kaspud nung anak ko. Sige, kasta nga rod ti aramidan. Amo kun no sa dino tinagturugam iti rabi. Iti ayan ti lalakim. Kat anya ko maita. Agsinatan, kat isurot ko dagiti ubing. Sa anak nga umanugot. Siyak ti inada. Siyak ti amada. Agsinatan, kat pumanaw kami ditoy. Saan mo nga isurot dagiti ubing? Diyak kayat amay matangan dati kinabalang kantis no. Ano? Sige! Pumanaw ka lang. Ngam di mo isurot dagiti ubing. Sige! Makamukan ka dakwada. Agsinatan, ta saan kan nga'y ayaten. Saan abalan asyaklatan ti imay Peter? Nasaya at matkati. No saan ta makaden na dagiti anak ko. Tapno awanan ti parikot. Nasaya at nga rin no kasta. Oh, tanagagayang agarang ganjang daytang babae. Taadda dito'y dagos mo. Anya ti aramidem dito'y Vina. Rumarkan. Insukat nak iti day taaddaan iti asawa. Iso ti ay ayatek. Saan asika? Hoy, sika agarang ganjang a babae. Agsubli ka iti pamilyam. Rumwarkan Vina. Nagwin na swastan. Saan kan nga ay ayatan? Ilunod ko ti relasyon nyo ado. Saan tong agbaligi? Pinayaban kayo adwa dito opisina, Peter, Julie. Tatakayat ko apan kan kata kayo. Sir. Sir. Amin nakatrabahuan niyo dito opisina. Katagsaksida at kayo adwa kat ataan na relasyon. Saan, sir? Awan relasyon mi. Ilibak yuman kan saan. At pamanagnak ko. Kanata nasingad kan ka, Julie. Amay sa nagipulong kaniya. Anya? Iso nga itamot lang. Ikatan kayon dito opisina. Ha? Amuyo ti paganurutan dito ay. Ngam naglabsing kayo. Diyak kaya tamalaukan iti malas da ito yung opisina. Sir. Sir. Sana mabalin dito yung opisina ti immoral nga ramid. Saan kayo akasapulan? Rabin, ngamawan pa'y lang ni Peter. Manon abulan nagdandan na kami. Madlaw ko ang nagbaliw itan. Adalagsardeng alugan iti batog. Kitaak man iti tawa no asino. Ni Peter? Adda kadwa na a babae? Lading itat, Julie. Ngam nagbidot tagayam. Anya ti kayat mo asawan? Sorry, Julie. Tanaamiris ni Peter asyak gayam at talaga ti ay ayatan na. Kat inkagdengmin ti agkalaysa. Saan mo ang maipaay ti maipaay ko kankwana? Kotse? Balay? Kano anya pa'y di ta akayat na? Agsubli ka ni ti asawam, Julie. Pasensya kan. Kan pakawanan na kuma. Anya? Imbagak namin idikan ka, Julie. Asubliam ti pamilyam. Ngam garanggan tiyang kamat ita.
Agpadat ang awan trabaho na ita, Julie. Kasano tang agbyag, no agtuloy ti relasyon ta. Naibusan ti urnong ko. Isu ati makunat, agsubli ka ni ti asawam. Peter. Kat nakaikadeng akon, makikalay sa akin ni Vina. Awanan kay tibain. Tinalikod at ti pamilyak gabukan ka. Ngam kastoy lagayam ti isupapak mo. Apay, Julie. Kayat mo ka di ti agnanayon nga agbasol iti pamilyam? Agawid kan iti balayo. Kat ulitak nga ibaga. Saan nakagayam nga ay ayatan ni Peter? Gaputan na amiris na. Asya, ti ay ayatan na. Sanda ka akasapulan, Julie. Isu apo mano kan. Pagkawanan na, Gabriel. Kailiw kayon kadagiti anak ta. Mabalin mo sa rungkaran dagiti ubing. Ngemjak kayat ngagsubli ka dito'y balaya. Saan ka napaganano? Nagpuskol pa'y lang aming tarupam anak subli. Gabriel. Sanda ka nakasapulan? Pagkawanan na ko, Gabriel. Pagkawanan na. Aging gaita, Mr. Lonely, saan nak a pinakawan ti asawa? Ngam ti pagyamanak, saan na nga ipaidam dagiti anak mi? Ket mabalin ko lata asukunen dagiti anak mi, tapno makipagnaidda kanyak, no kasta a Sabado ken Domingo. Nalaos ti panagbabawik iti basol a naaramidak, Mr. Lonely, ket mang namnamaak iti pamakawan ti asawa. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Julie. Pagyamanak, pagayam Julie, iti panangibinglay mo, iti daytoy apakasaritaam. Pudno launay ati sulisog, no di mo malabanan, kat si kanto matlaang ti agsagaba, iti udina. Ala, sapay ko ma, tano ikan na kanto pa iti gundaway ti asawa mga agsubli kadakwada a pamilyam, kat saan ko man na maulit pa iti nagbasulam. Kat daytoy apakasaritaam, agbali na palagip kadagiti na asawaan. Nga awan kumati sa bali a pangipaayan iti pamatag ken atensyon nyo no di ti pamilyayo laeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan a Julie iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Michael Lugitan. Musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Nagmayat mo tanti biyag mo? Tag-tik-tik-tok kalaang dito opisina? Ha? So, sweldoan da kang agtrabaho. Saan atap no umay ag-tiktok? Di ag-tiktok ka mat, no kayat mo? Awan tumatla ang timang view di ta tiktok mo. Apal mo lang data, bakla. Anya ti kunam? Bakla! Ipulong ka kini, sir. Sige, ipulong mo no talaga, bakla ka. Oh, apay manan alumablabaga ka. Marurudak. Kunak man numapan mula ang itad kinijuan day tatrabahon na. Tapno matulungan na ka. Saanan? Saklangan timang trabaho. Oh, nagpis kayo kanijuan. Saan na mapasamak da ita? Nagapa kami kit di manen ha? Anya? Anya kayo lakit din aya. Kasla kayo aso kan pusa. Saan mat gaya matrabaho ti aramidan da ita adyoan? Anya nga iti aramidan na. Nagtik-tiktok. Anya? Uso ngamin ita. Nasakit tinagam ko. Agasam ta inawagan na iti bakla. Anya? Ay ka panak nagamasaan ka abakla. Armamon. Ay, pakpakawan. No isupay laeng. Uray saanan. Talaga matabakla na ita arobi. Kita ang tipan nagnana. Kastalaeng, ngam lalaki ni Robbie. Naglengag dilaw. Syaklatan ti makitkita na.
Apay, siyak lang ay ag tik-tiktok dito eh. Katuan man. Oray si kamat, ag tik-tiktok kamat dito opisina. Iso anong tanak ni sir? Amukon ani Roby tinagipulong. Anya mo din post mo at TikTok mo? Nakita? Jakin lupas, nagalas mo. Anya kamutin. Si kapay amanang kutag sa uiti kasta kanya. Angaw ko laan. Agungat ka manin ako nakon. Angaw la amin nun. Ay, apay ay anak kasungsungit ka ngamin, Joanne. Kasano ka amaadan iti boyfriend no kasta ka man? Nakasango ka manan dita computer mo, Roby. Isamsambot ko da ito'y trabaho, tatang. At da babae nga agur-uray kan ka ijerwar. Classmates mo ka now, idi college. Ibaga mga awana? Nagpipintas da paymat. Ala, ingkakat kasarita ida. Bisyak nga, Rod. Ay na. Kasano ka nga'y amaadaan iti girlfriend no kasta ka. Manaw, titawan mo. Malakayan kan samet abaraw. Oh, Ruby. Parelax-relax ka lang ah. Nalpas ko nga minan ti trabaho. Kasta ka di? Wen. Isang maurag Facebook ak. Okay lang. Imbag ka man. Ni Juan, kaasimat. Tapay. Nagaduti trabaho na. Puro rush pa eh. Gungguna na. Di ka lam asyan. Anya ko mati maramida? Ingkamat ko matulungan ah. Pabarak ko ma. Si kakit di mat. Iso ti umasidag kanyak. Ta iso ti agkasapulan iti tulong. Kan may sa jayla nagtik-tiktok ti inararamid na idi. Kita mo, saan nan sa payon amasango ti rumwar amangan? Kasano nga iti aramidam kadagita ang trabaho? Nagadu. Yawid ko na. Lepas ak ije balay. Imbes ko mga aginanakan no agawid ka. Trabaho latta. Dus-dusaan naksan ni sir. Isu nga inikkan nak iti kastoy kaado ti trabaho. Oo. Dakkel ti atap ko nga impulong nak day ja Arobi. Ngata. Bakla talaga day ja Arobi. Naglaing nga gipulong. Oh, apay nga itala sumangpit ka man. Ay, napan kami nag-swimming kadagiti ko kumarek. Swimming? Saan ay bawal pailaan? Bawal ano maamuanda? Oh, kat si kangay. Apay asiririing ka pailaan, katrabiin. Ada isang sambot ko at trabaho. Anya? Maturog kakit din. Ay, parparigatom laang day tabagim. Kita man ni Joan no nalpas nan dagiti trabaho na. Sikan ati mang kita. Ingka kumustaan ijay lamisaan na. Amumat akagurgura nak dayjay. Umasindig ka ngamin ijay ayan na ah. Baybayaman. O kita nakadumog man ang amang liplipas iti trabaho na. Rumbang lang alipasan na. No kumatatulungan, tapno mabiit amalpas. Tay ko naknarudan, iso ti rumbang nga umasidag kanyak nga agpatulong. Manang, bumangon ka di tantay kagluto. Agkakapsotak matan. Anya? Nag-text niya may isa ako manik. Nag-positive ka no iti COVID. Anya? Panagunak. Nakaran ako. Ay, basol mo amanang. Apay nga minanapan ka nakiswimming. Hatchik! Ala, nakaran kan samad tan. Hello? Hello, Joanne. Saan ako nasumurag, friend? Ag-quarantine ako. Anya? Adak dito'y quarantine facility mi. Nag-positive ka? Wan nga rod. Isumat ti resulta di swab test ko. Ay na, mamis na ah. Manungaal daw asaan ka asumra. Ipatulod ko lang nga nagititad dumaasaan ko analpas sa trabaho. O sige, ay among friend. Kanayon na kadamagan ni Roby. Apay kumadamagan na. Maasyan kan ka. Taado ti intad da at trabaho. Diyak kaya't adang tinagan day tao.
Amok nga iso tinagipulong kini sir. Iso nga inikandak iti ado at trabaho. Masurunak! Anya ti tantan awam dita? Ay, awan. Ni Juan anya. Apay kumaatan awak na siya babae. Nakakwarantin ni Juan. Anya? Isu manumuten nga aldaw saan mo anakit kita. Kasta ka di? Wen, Ruby. Numapan ka iti ayan ti adu a tao, ag face mask ka. Napan kagayam na ki birthday. Saan ka nag-face mask? Nag-face mask mat atatang. Nasaysayaat ti agannad. Amok day ta? Narigaton ti agsakit ita apanawaw. Maburburing ak diti quarantine. Ay na, ano sam friend? Naawagak sa amin nagagayim kon. Talaga ang kasta. Kat, kumusta kayo titangay? Nasayaat kami, Mat. Angam saan asimrek ni Robby? Saan man aday dya tao ti pagsaritaan ta? Saan mo amamis? Apay kumamamis ko. Ay na, jak mabilang numano adaras ang nagsubli-subli ang nagdamag may papankan ka. Ay na, di ka man agar-aramid iti istorya? Ay na, friend, pudno ti bagbagak. Jak mit maaw-awatan. No apay akanayon nakadamagan. Awan bibiyang ko. Kaya't mo asawan. Adda ka mo dita quarantine facility? Wen pare. Jak layong pagarup, adya pa naguyak-guyak ko. Kat paasitiba kon. Ijay kalakuman balayo. Kayat kon dito. Sapay ko ma, taag kita kayo kanidjuan dita. Iso talaga ti berbiro kak dito. Kasta Amok nga do dagiti banag anas ka na pagsaritaan mi. Good luck, pare. Mangan maturog laang tar-aramidak diti quarantine facility. Ay, lumukmagak adi na oras no kastoy laang. Joan? Ha? Anya tar-aramidan dahi ta lalaki dito eh. Mabalin ka diti makitukaw. Oo, sige Sak ni Robby. Amamu ka. Saan ka na makiamamu kanyak? Sa bali a Robby dayto eh. Nasingpet ken manakigayam. Kat, asino di Robby di opisina? Naunget. Ken di na amo ti agpasensya. Apay nga rin nga da ka dito eh. Kasmat ken ka Nagpasitibak mat. Ket gaputag padatang adda dito eh. Madantan iti gundaway nga agsarita. Ay na, naka-quarantine da Robby kang Joan. Wen nga ron. Katsapay ko ma, taurnusan dan ti bagbagi da ijay. Tanagrigat ti adda kaap-apa niya. Nang runa, no office mate mo. Pudno data. Rumbang adito'y opisina, naskan nga kakadwa tayo. Nasakit tinakam ko kan ka. Isungarod nga kid dawak iti sorry. Gapo kadag iti nararamid ko iti. Impulong naksiguro kan ni Sir Anya. Ha? Apay ko mga ipulong ka. Iso nga inikanak iti ado at trabaho. Iti uray ka ano man. Saan ka nga impulpulong? Ay, kung nakano yung pulong na. Kinapudno na. Mabainak lang nga makisarita kan ka. Ado nga minti kantsaw da kanyak. No siyak, jakla kaya ti makan kantsawan. Kasta akmat. Kung nakano yung pulong nak. Kaya't ka kumatulungan idi. Nga mabainak. Amangan no pabainan naklayang. Apay kumapabainan ka. Yan tangayad data dito eh. Agam amuta man kiti iti hosta. Amunta. Nuan niya talaga ti ugali ti tunggal may sakadata. Oh, tatang. Kumusta ka ditan? Mayat met tatang. Intulod kun dita jay kitkidawang alaptap mo. Saan matgayam ang mabalin asumrag ti bisita?
Naala ko, tatang. Tapno saan ka maburing dita? Sa anak mo ta maburing dito eh. Tada kadwak. Nasayaat mo ta. Tatang? Mariknak. Madaan akon iti kaayan ayat. Ay ket mayat Ket nakaamamwam kan kuanang ay. Dito yung quarantine facility. Sige. Ituloy mo lang, anak ko. Gundaway munday ta. Uwan tatang. Di ka agdanag. Madanak ton iti kaayan ayat. Maburboring ka ka dito yung quarantine facility? Saan mat? Si Kangay. Saan? Tada ka mata kasarsarita. Di nakman angawan iti kasta. Saanak nga gangangaw. Di uray man agnanayon nga dak ditoy. Basta si katikaduak, Joan. Robbie? Saan ka abakla? Nagkunakan ka abaklak. Kinapudno na. Dakkel ti panaggustukan ka. Kat gundawayak matan ti mangibaga. Nga ay ayatan ka unay, Joan. Maragsakan dagiti katrabahuan mi. Kastamatan ti pamilyami, Mr. Lonely. Takalpasan ti pan nakakwarantin mi kini Robbie, addan relasyon mi. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Joan. Pagayam, Joan, nasursuro yung amin kini Robbie nga aklunan ti pagkapsutan ti tunggal maysa. Ituloy yu ti agpakumbaba iti tunggal maysa. Ket kablawan kayo, iti naragsak a relasyon nyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Joan iti La Union. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.